sulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Camerate FA, the blood vitamin. Uy, ano mo na dawan bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning po. Kung tayo ay matanda na, sana di tayo magbago. Hello mga kapako seniors, good morning. Nasaan mo Martes po ngayon, Petsa 27 na sa bulan kada Agosto 2024. Pinipuan sa tuyang programa, jakapin aram mo niya ito kanyang pong aldaw, mga dugang ni na Martes. sa pagtanda? Diban sa mga kababayan po niya, Luzon, Visayas, Mindanao, sana po okay ka mo, kahit man ka mo sa mundo nganyan. Ako pagkay Good morning, sana po ariglado kita. Daing pigmamati, mabuti mas kinipisil ang buhay, at least kahit pa paano, Buho. nakakatipong pagitan sa pangaipo sa Roald Dahl. Huwag lang tayong bibitaw. Fight sana. pagdating ng araw. Sa mga birthday celebrators, happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Happy birthday sa satuya pong classmate. Mangarap Garo ko naman sa naitugang, si Pading Alex na Balyatan. Happy birthday, Paday. pas ay Si Ringman, si Brother ko sa Pi Sigma. Si sa'yo Brother Joey Balkin. Yan, happy birthday po. mga Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. gising Alright, and then syempre sa iba pang nagbe-birthday sa kanya, happy birthday man. na Sa mga nag-anniversary, happy anniversary. At saka sa mga bisita, yan, enjoy the sights, savor the taste, protect our environment. And syempre, sa lado technical, kasabay po niya itong mga dugang si June Napulis. Mandang yaon man sa DCGB Social Media Department. Ang sa tuya pong pag-iriba dyan sa tuyang IT. Jerome Nico Martinez. Production Assistant Center, yan po dyan si Shiara May Liron. Newsroom, mga pag-iriba po niya ito, yan po dyan si Jenny Matthew Balaran. At saka si mga Angel Mustaza. karaan na Si MJ, medyo may dinaramdam pero niya po siya nag-post sa social media department. No? Alright. So, naman sa mga kababayan po niya to, sa luwas, siyempre Mega Post Patrol. Sa Badagos pong pangalap ng mga istorya. Tanganing may balangibog sa Banuana, sinubukan mga turog sa pansitan. ibig ko'y lang Yaon dyan si Pading Jimmy Nasalita sa 3rd District. Ang samuyang Field Commander, Chief of Reporters. buhok ko Yaon man si Partner Al Armario sa Kapitolyo Provincial. Diman sa Tabaco City, as in sa 1st District, Pading Jomar Bien. Yaon sa may parting Daraga area, as in sa nagapirang party sa Legazpi. Si nakalipas Joshua James Bino, together with our piloto sa mobile, ang mata ng DCGB sa kalsada, yan po dyan si Henry Daboy Mata. Sina
Karen Nicole Alang at saka si Jasmine Baloloy ang po sa luwas Kahit maputi para po sa iba pang mga istorya. Kami po kapos minaw saludar, minapaabot po sa rong magmang morning. Sana po okay ka mo. Ay salamaton mga tugang kay Jocelyn Burquesa. Good morning, happy Tuesday po Sir Mar. Siring man kay Sir Jeff Santos kanina pang umaga nakaantaway na po dyan sa Queensland sa Australia. man ito Yan man si KB 43002 ako'y hagka Banjo Barrios dyan po sa Alaska. And then si KB 43016 magtanda Sir Arvin Baloloy, Arvin Balaoro dyan po sa Dubai. mo Si Lou Arthur Escobar sa Saudi Arabia. Asin sa mga nagkamatabo niya ito sa 729 kHz sa pitang kamang radyo. Good morning po tabi sa Saindo. Sana po ay ariglado ang buhay ta. Yan. ang iyong Anom na aldaw na sana? puti na rin Ba ano? Saya tayong mga harap sa Eyo? nataan natin Anom? O 5 aldaw? 5 katurog na sana, Jerome? ay iba Madungaw na si Jose Marichan. Ang yara di. pala Kunyana. sa'yo Vermonts na. king pang Mga kapatid. pag-ibig Kaya malipot-lipot na. Ay, salamat nga yan. kahit Alright. O, di, duman sa mga kababayan niya to. mapuhok ko Dakol ng gapot. Ano nga nangyari sa DCTV internet? Ewan no. Ang gapot nito, apot kumiman. Maski duman sa harong sa Santo Domingo, mga tugang maluya. Ang linya, ali Santo Domingo, ali po yan sa tabako. Di ba? Putol-putol. Sa boarding house sa Rawis, hiyuman. Putol-putol man. Di man sa tuya, sa DCGB, hiyuman. So, may problema mga tugang garuan ang satellite, no? Ansain na pong pinagkakuhaning linya, ewan natin kung anong naka-apekto. So, ewan natin, sana maayos po tabi, sana magpaliwanag man sa DCTV manungod dyan. Ano ang problema? Para di nagkapararapot po sa mga tao. Kapag re-reset mo na, andar. Pag dahil mo na-reset, dahil, hindi, sana, tartaririk sana, no? Di ba? O, kagabi. Kaya, kasubang giday talaga. Madaling araw kanina, yan, mga alas 12:30, mayroon kaya nakahaman kita mga tugang king pang alas 6 alas 7 barita. Pero pag-abuta digdi ka swag. Pangyari, narinig kami ni Papa John, ha? Talagang may problema garot ang sa tuya po na, no? Maski baga sa mga mga cellphone, may mga lugar na maluya po tabi ang dalagan, maluya ang signal, no, nagpuputol-putol. Minsan ang garo pig-usul-usul ang signal. Pero yan po tabi mga tugang ang sitwasyon ngunyan kan sa tuya pong mga linya ng komunikasyon, medyo may problema. Kaya, so ibang nakaantabay kasubago sa DCGB Live, naputol ngaya. So nakaantabay mga tugang sa DCGB, News Online, sa Facebook, naputol ngaya kamo. Ayan. So, bad lamang maayos na. Tiyaga-tiyaga, sana ang fight. Doon po sa mga kabarangay natin. Alright, good morning sa mga kapwa ko farmers. Yan, good morning po sa inyo mga ka-farmers. Tag-uran na mga tugang, kaya padagos naman ang mga pag-aadal naman kan sa tuya po na mga ka-farmers ko anoan mga maray na variety ka mga itataranom, mga tugang. Base naman sa sinang planting calendar. Sana update na yung planting calendar na pinaluwas. Tangani na ang mga kababayan mga tugang, may giya kung ano mga dapat. Pero ang pinaka-the best ko niyan, mga tugang maging ang gobyerno, dit nang nare-realisar ini pong importansya kan integration
o interconnectedness, mga tugang kang renewable energy, buda mga tugang kan food security. Yan. May mga pondo na pigtagama para mga tugang sa solarized na irrigation. Yan. Using mga tugang the solar energy, the solar power as one of the renewable energy, may pigpagiribo na. Actually, sa ibang ani, operational na. And maugma, ito duman sa Central Luzon, igwa duman mga tugang na solar, irrigation projects, pero sa ibabaw kang kali, sa ibabaw kang irrigation canal, ibinugtak sa mga solar panel. Ding nasayang, no? Ding nasayang mga tugang na daga, kaya baga ang nagiging reklamo na pag binugtak mo ngaya, nasasayang nga sa daga, imbis matanuman pa. Ang ginibo duman mga tugang sa Central Luzon, duman sa irrigation canal John, pinabalantoy sukunyan sa mga solar panel, labaon. Imagine nakaproduce ka 60 kilowatt. para mag-pump mga tugang kang mag-pump kan sa indang tubig na magsisiguro na may magbubulos mga tugang sa mga irigasyon na pasiring sa mga kabasan. Asin sa ngunyan, mga tugang igwa naman ang mga solar powered na irrigation system para sa mga nagtatanong mga tugang ng mga gulayon. Di ba? Sabi ni dating Kapitan Joey Maristela, ang dabis-dabis na naging kapitan kan Barangay San Rafael sa Santo Domingo Asinson to be kagawad. Na okay lang nga medyo delayed mate ang internet basta marabas ang rollback ang petrolyo. Okay na. Sana magpadagos pero mate may projection kaya na by September malangaw na naman. Sana hindi magkatotoo ang projection nila. Sana magpadagos lang iyan. Na maluya ang demand sa world market. Pagkatapos nagkukusog ang piso, tayo so naging driving force kung nga may rollback kita ngunya ng Martes. Sana magpadago siya tanganing diretso mo ng rollback ta. Ayan, talagang So yan duman sa mga kababayan actually may mga funding maging para sa 2025 na funding para sa irrigation. Igwa ng budget mga tugang na gigibo na ngani na masustiniran ang paggamit mga tugang ning solar irrigation sa satuya pong mga umahan. Then so naging problema na find out na ninda, na-realize na ninda, mas cheaper nga pala ito kaysa magparagamit kita kan crudo, fossil fuels. Nakaraot na sa environment, mga tugang, magastos pa sa bulsa kan mga farmers. Mga tugang, napigpag-ibang ang gobyerno, napigtatao minsan sa mga organisasyon, mga kooperatiba, sinda naman ang bahala ka na magmantinar, mga tugang, solar powered. Na gustong sabihin, day ka mga ipuning kuryente, di day kang bill sa aliko, day ka mga ipo mga tugang ning crudo para mapaandar mo sa water pump mo sa pagikan diesel dahil solar powered ini. So kay puan sa naman ninda mga tugang is yung yung solar panel tapos mga tugang igosinda ning water pump and then may inverter. Para umandar mga tugang during the day. Nasabi tangani mga tugang ang maximum na pwede mong maharvest yang sun mga 3.5 to 4 hours a day. Di ba? Kaya mga tugang igwasin daning naka-instilar na na water tank. Tanganing pagpump mga tugang during the time na nag-harvest siya
mas tipon kitubig duman mga tugang sa tangke, tangani po na may supply sa satuya po ng mga umahan, asin po satuya pong mga tanuman ni mga gulayon. Ta maging aning ang mga tubuhan palangay po man ng tubig. So yun na po yan ngunyan ang mga kunyan, mga nangyayari na talaga pong ining renewable energy, asin po ining food security dapat talaga magpartner. Ta nganing masiguro na ariglado ta. Sabi nga ni mga tugang sa paagi kayan, so operational cost kan mga paraomata sa paagi po nin pagtaonin affordable and stable na energy supply, mas malangkaw sa indang profitability. Yung dilensya po ninda. Asin siyempre, yung ekonomiya mantinido dahil marerahay ang kita. Yeah? And pwede man mga tugang na ining mga solar powered irrigation, pwede pa na makapag-produsir pa mga tugang ning marerahay na produce dahil lalo itong naon sa kanal, nakakabawas para po sa temperatura. Imbis nga yan na simintohon mo, kagamong tinampo duman sa ibabaw kang kanal, ang ginagdida mga solar panel. And it is, napapakinabangan na iningunyan mga tugang duman po sa Central Luzon. Okay, so kadakol pa ang mga pinagpaplano pang gibuhon, and hopefully magdakol pa yan digdi po mga tugang sa tuyang palibot sa Albay. Ako, ang aram ko, guwang nakakinabang kayo na solar powered na irrigation dyan sa may parte kang Santa Misericordia. So mga para gulayon, para tanom ng gulayon dyan, naka-consigure po sinta ng natawan sila kan Department of Agriculture. Okay? So ngunyan, ining irrigation, National Irrigation Administration, padagos man, mga tugang sa paggamit na kayang po na solar powered irrigation, tangani na mas mga susteniran ang food security initiatives na maging resilient and sustainable agricultural system sa Pilipinas. O di dakulang bagay, sabi nga ni mga tugang ta, yaon man sa yan libre, taon-taon, oral daw, igwa po kitang makukuha na enerhiya, may kinaraman po dyan mga tugang sa yan, sa nasambit pong mga proyekto na tutulong mo niyang kang gobyerno. Pero kaya, natural. Siyempre, pag nailing ng komunidad, na-inspirar sinda, baka yung community natin na din, gumamit na din ng solar power, tangani po na maging ariglado man talaga man ang satuya pong palibot. So, sana lang, sa maabot po na September 28 and 29, diyan po sa gigibo na Energy Summit, mga tugang spearheaded by the provincial government, pagkatapos kan Philippine Movement for Climate Justice, makakuha ng mga investors, mga tugang na magpapakusog palalo sa tuyang pagmaliugot na maka-generate ng kuryente na masapat sa mga albayano, asin mas lalo pa pong maging magayon man sa tuya pong palibot, mabawasan ang padagos na pag-init kang kinaban, pagkatapos may cheaper po barato kitang enerhiya. So yan mga tugang, ang mga dugan natong istorya. Papa Mar, tama ba na nagbawas nga ang singil ng kuryente sa Alico? Ikaw pong nagluwas man ang gad. May bawas kuryente, ay bawas singil sa kuryente, mga tugang kan yan, nakaagi, ngunya na Agosto, binawasan mga tugang ning diit, di ba? So yan, so singil, garo ma-reflect yan sa billing mo, garo ma-reflect September na. Di ba? O kung nag-reading na baka inano na. Di ko pa nag-check yung billing Okay, pero
igwa po talaga na bawas, ha? Sa August 11.0013. Ha? Hali mga tugang sa 11.1907 kanakaagi po mga tugang na July. Ayo yan. So kung i-minus mo yan, 11.1907 minus 11.0013, igwa ka ng mga 0.18 na bawas mga tugang sa kada kilowatt hour. Ayun na po yan tabi. May bawas talaga. May bawas. Para po duman sa mga kabarangay ta na nagharapot manungod gayan. Positive po tabi yan. Positive yan na may abiso ang Alba Electric Cooperative na may bawas. So, singil dahil iyo po yan so resulta kang pagbawas man mga tugang kang presyo kan duman sa pigbabakalan po ninda. Ayun na yan ang mga mga development po mga tugang ngunyan. Okay? Pero padagos po ang pagbawas sa Endocan 10 pesos. Para duman sa buffer fund. Okay? Iyo po yan para po duman sa mga kabarangay talaga rapot nga ni pong maging ariglado kita. Papa Mar, hain na ngunyan si Mayor Awin. Ay, kasabago po niya kung duman sa Kamaligda. Pero baka tinon over na sa CIDG? Ha? CIDG po kaya ang mapresentar kayan mga tugang sa korte. Di ba? Ang sistema bakan bibalik ninda duman sa korte. So, warang to baris na ngayon na ngayon na ko amin na ngaya so pig-anap na di ba? So, yan voluntaryo na nagpasiring ang alkalde duman sa Kamalig PNP kasabay kasabago baga si Mayag ni Pading Mayor Kaloy, yeah. And then duman naman sinerbihan ni Warren Tobares kan si IDG. Ayo ba? Kayo na po yan mga tugang sa development. So as to ngaya kung si Senaan mamanihar mga tugang in the absence of Mayor Baldo, iyon na po ito pigpaliwanag baga subago kang DILG ni Sir Ray Caceres, ang provincial director kang DILG na simple man sanang sabuton mga tugang sa pagining succession so alkalde, so vice alkalde ang magiging alkalde. Ba? So agapot naman sa magiging vice alkalde may mga papeles pa dapo na rekasuhon dyan. Masakat dyan siyempre supres kagawad. Iyo po yan ang mga mangyayari. So halata na lang ang mga developments sa pakayan mga tugang yan po tabi para po duman sa kapakanan ka mga kababayan ta. And mamaya masabutan tayo sa sesyon dyan na ba na hapon. May schedule na sesyon dyan na hapon. Masabutan ta kung si Senaan ma-preside. Will it be still Vice Mayor Joji Hausian o igwa na pong ibang ma-preside? Aram ta po yan mamaya. Okay? O bueno, mga tugang, isang bay lang kamo, mabalik po kami sa iba pa natin mga istorya. Ang bilis lang ng oras, mga tugang, alas 11 na pala. We will be back. Angat ang lahat, apobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa tong malalauman sa pagservisyo. Programang salutasin pang turismo. Programa kang test, asin mga ayuda. Infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para siya tayo mahuhudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda, kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan.
Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did mommy give you? Planex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Iniimbitaran ng gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na maawot na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024 iyon Walk in the Light na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taon ang fundraising event ini kung saan sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaban para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwanin paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kay Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of God. It's school time! Metro Rewards Club is happy to give another exclusive treat just in time for the school opening with our MRC Back to School treat from August 2 to 4 and August 16 to 18. Get 10% off on great selections at all department stores and hypermarkets. Just keep your MRC card handy every time you shop. It's your key to unlock all the privileges and avail of our MRC Back to School treat. See Poster Mechanics for more details. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 198467 series of 2024. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita.
Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service, ang oras alas 11:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ipinahayag kan mga lider kan man lain-lain na partidong politikal sa irarum kan alyansa nga para sa bagong Pilipinas ang bilog na suporta sa puspusang pagtugis kan Philippine National Police o PNP kay Pastor Apollo Kibuloy asin sa iyang mga kapwa-akusado sa mga kasong sexual abuse, child abuse asin qualified human trafficking. Kaibanan sa nasambit na mga partido, ang Partido Federal kan Pilipinas na pinamamayuhan ni President Ferdinand Marcos Jr., Lakas Christian Muslim Democrats, Nationalist People's Coalition, Nationalista Party asin ang National Unity Party. Ang lider kan naturang mga partido ang nagpirma sa sarong joint statement na nagtataonin suporta sa pagpapautob kan legal na obligasyon kan na PNP. Nasambit man sa joint statement ang importansya kan pagkasararo, pagmantinir kan pasiorden, asin pagrespeto sa karapatan kan kada individual. Katakod kaini, pinaluwas kan alyansa ang pahayag sa ibong kan nagiinit na tensyon sa Kingdom of Jesus Christ o KOJC compound sa Davao City na nilaog kan kapulisan para maisirbi ang warrant of arrest kay Kibuloy. Yan ang pang alas 11 bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Milaron, Marhay na Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Unilab, yan ang alagang Unilab. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid, it's liver or lover, boys. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Surf! Surf Active Clean Instant Galing. Instant ang white, instant ang bango. Mula babad, instant white, instant bango. Whitens in as fast as 1.5 minutes. Based on internal technical tests on cotton after one wash. Results may vary. Surf Active Clean Instant Galing. Surf Singaling na mamahalin. Versus Brand X based on technical tests on polyester. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medical. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kong Joey Salceda. Albayahit
Proof McSaver Sulit Busog Chicken McDo Meal, 99 pesos lang nationwide. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala. Yan, pos mo yan, te. Pos mo yan, bro. Pray until something happens. Mga dugang, second part ka niribanan niya to. Digdi sa programang Aramon Yato niyang bungal daw nin Martes. Sa mga may lalakawang po tabi. Mga misis, trikas-trikasan todo na naman. Sarap-sarapan ang mapremyuhan. Padagos po an sa tuya po ng mga istorya ngunyan po na pagkaaga. Para po duman sa mga kababayan ta. Yan. Oy, congratulations kay ano yan. Attorney Jaime Calleja, yung OIC Bicol Regional Prosecutor. At ano yan, siya palan subisita ngunyan sa kapihan sa Pilipinas. Dipig paliwanag mga tugang sumanungod sa mga kaso, particularly kan trafficking in persons, ba? Di palan sa Bicol mga tugang, may 14 na sindang napakonvict. Anumso na-acquit. Saruan na archive asin 2 ang na-dismiss 21 ang na-dismiss. Ang klase ka mga trafficking in persons cases sa Bicol region mga tugang kumpuesto nin mga kliyente sa prostitution 67 90.54%. Asin labor exploitation naman may 7 kliyente or 9.46%. So padagos po ang sa indang mga paghiro, mga tugang may kinaraman dyan, mga lakdang kang Department of Justice sa pagi po kang Regional Prosecution Office, as in Public Attorney's Office, saka yung Parole and Probation Administration sa presente pong administrasyon. So yan po tabi ang mga updates para po duman sa mga kababayan ta. Papa Mar, matatapos na daw ang matatapos na daw ang registration of voters. Pangyari sa imune. Matapos na sa September 30. Yan. Hanggang September 30. Pero ang matatapos na RAP itong Register Anywhere Project satellite registration na pigkondusir mga tugang kang kan Commission on Election sa mga mall, no? In the case sa syudad, diyan sa SM, di ba? Di matapos na po yan hanggang sa Sabado na lang po yan, August 31. Yung Register Anywhere project. Pero pwede po man po giraray magparehistro, pwede magpa-transfer, pwede magpa-reactivate, pwede magpa-correct ang pangaran kung halimbawa gusto mo nang gamiton sa agaw mong apelyido. Pwede po man po giraray nung gibunan sa mga opisina na mga tugang kang COMELEC. And garo malipat mga tugang alis sa SM malipat so satellite ninda sa mall. Garo sana malipat sa guys ano ba sa Ayala. Deko kabisado nalingawan ko nawara sa memorya ko pero malipat po yan. Pero ang pinakadabis diyan kamo sa opisina kang COMELEC mga tugang diyan ako mo magasikaso kayo tanganing makasabay kamo sa 2025 local and national elections. Kaya local ang buburutuan ta dyan mga tugang poon sa
district congressmen. Congressmen, first, second, and third, digdi sa Albay. Pagkatapos, siyempre, gobernador, vice-gobernador, mga board members sa first, second, and third district. And then, mga alkalde, kan syudad, and munisipyo. Kasarabay sa mga vice-alkalde buda mga konsyales. So, yan po ang bubutuhan. Kaya nasyonal, may 12 senador po na bubutuhan. 12 senador. Ang presidente sa 2028 pa po. At saka yung vice-presidente bubutuhan. Kasi maliwanag na po yan. Sa Ayala po, malipat sa September. Ito po na, pagparehistro. Pero hindi na accept yan yung register anywhere. Yung mga taga-digdikan na sana. Malipat po dyan para medyo conveniente ka mo. Alright? Yan pa di. Mga dugay natin na impormasyon papalapit na ng papalapit ang pag-prepare mga tugang kang sa tuya pong COMELEC para po duman sa gigibon po na eleksyon. And then by October, mga tugang, matapos na isarado ang continuing registration sa September 30, October 1, po na po kan filing, kan Certificate of Candidacy sa bilog po na Pilipinas. Yan. So, senador, duman sa Manila Hotel, kasarabay sa party list, representative, duman sila ma-file. Dito pa nalilinaw ini sa Dito pa nalilinaw, Angel, sa COMELEC, kung saan talaga ma-file ang congressman. Tadati baga, ang congressman na-file sa probinsya. Kundi nailing ko sa sarong post na alis, na ma-file sa munisipyo or syudad. Linawan to, penta, medyo ararayo pa man. Aramon tagiraraya po yan sa COMELEC. Tapos siyempre, igwa po yan na resolusyon kan COMELEC and Bank, di mailing ta duman kung ano ba talaga yung kuya. Yung mga hapot po nindo. Tapos dyan sa periodong yan, dyan lang pwede na sa October 1 to 8, dyan lang pwedeng mag-substitute ning kandidato kung nalimbawa na pagka-file mo na isip-isip abo ko ngayon nalugod ika na. After October 8 wala na pong substitution dyan, not unless na nagadan garo sa kandidato o na totally incapacitated, pwede yan. Alright, iyo po yan tabi para duman sa mga kababayan tao, na magpatumpik-tumpik, na magparahalat ning sundoong ka mo dyan para magparehistro ka mo. Magboluntaryo na magpasiring sa mga opisina kan COMELEC. Iyan, obligasyon tayo yan. Bilang syudadano, mga tugang kang bansang Pilipinas nating mahal. Di ba? Para po makaboto kita, asin makapamili kita mga tugang kan sa tuya na mga dapat na pagtiwalaan sa pag-abot po mga tugang kang aldaw na nagkakaigwa na po ning pagpirilian. Good morning kay partner King Rinaldo, padago sa takantabay dyan po sa Bangkiruhan. Siring man si Alvin Uy. Yan. Good morning tabi sa imo, amigo. Alright. Duman sa mga kababayan day na magpatumpik-tumpik pa, magpasiring na sa mga opisina, tangani pong makasabay ka mo. Saan nga makasabay? Nakasabay ka mo duman sa pico pararalat nindo. Di ba? Iyo po yan para po duman sa mga kabarangay ta. Bueno, duman sa mga kababayan ang eleksyon sa barangay, mga tugang, dapat sa December of 2025. Pero may pigluluto mga tugang na bill duman sa Kamara, and baka maging sa sa ibang mga sa ibang mga baka sa Senado, higwa man nagibuho na counterpart para duman sa i-extendir ang pagtinir
Okay, ang termino kan mga punong barangay pati na SK, mga tugang na gibuho na mga tugang sa 2026. Ha? Ay, wala pa akong final yan. Pinag-aaralan pa. Ayo. Okay, o dagdagan na po ang impormasyon. Alin po dyan sa luwas. This time, kunin natin si partner Alarmario. Partner Al, Marinaga, please come in. Thank you so much, partner Marina Aga. Let us wait and see. Wait and see ang magiging rekomendasyon kan Committee on Environment and Committee on Laws digdi sa controversial na pag-withdraw ni Gobernador Attorney Rex Lagman kan sa iyang pirma sa amended Quarry Ordinance kan Albay. Ini an napagkaurunan ngunyan pa sana, natatapos pa sana kan Committee on Environment, Combined Committee on Laws meeting digdi sa Sanggunian Panalawigan Session Hall na nagkaigwanin mga karilibungan sa interpretasyon kan DILG opinion na ang gobernador o ang ehekutibo ang poder sa naman mag-approve kan ordinansa or magbito or mag-disapprove. O mag-disapprove. Bito ang kung kaya ang termino. Kasi siyempre may pagbito kasi minsan pagbito igwa lang na provision duman na ngaya hiningan abo ko hinang strike out nindo kaya pwede tama approve and disapprove and veto power yan iyo sanayan ang poder kan sarong ehekutibo arong kan gobernador onya nagkaigwain inin iba-ibang interpretasyon sa discussion enot ang sabi ni Provincial Legal Officer dating Judge Noel Rubio, dapat daw may detalye pa na iba itong DILG opinion. Kaya dahil siya kumbaga dahil siya uminuyon kan mas kasiring kanian opinion na nakuha sa research na nakakaputan nila duman sa dokumento na legal opinion kan DILG. Dahil nagdiyan na taga DILG? Dahil surat lang papel sa naman na opinion na research ni na board member Arandia and board member Siga. O niyan, sabi ni Judge Noel Rubio, may mga observation siya duman sa napirmahan na amended ordinance kan gobernador. Nabasa niya ini, sabi niya, nabasa niya ini late na. Dahil nagagi sa iyang opisina. Dahil nagagi sa opisina ni legal. Ang nangyari, ano? Garo napalusutan si ko niyan. Napalusutan si Judge. Nakadiretso sa Office of the Governor. O niyan, may observation siya naman kan nabasa niya ini. After na napirmahan na kan gobernador, enot na punto niya, so gabos na kopya kan papel, dahil man gabos pirmado kan gobernador. Ikadua, dahil ki sertifikasyon, hali sa Sangguniang Panlawigan Secretary, na minakonfirmar kan mga ginibong committee meetings. Dapat pala igwa ki sertifikasyon na yan. Pero anyway, obserbasyon niya lang ito. Sabi ni Judge Rubio, depende na sa opinion kan o kaya aksyon ka sa Sangguniang Palawigan kung ano ang gigibuhon ninda sa letter na ipaabot kan gobernador sa iyang pag-withdraw. Tayong susurat kang gobernador, Kampit sa 13, address to Vice Governor tsaka sa Sanggunian. Na pipaisisinda na bibawi niya sa pirma. Tama. Mistakenly na pirmahan niya sa kadakulang kan voluminous na mga papeles na kasaway duman.
Aha. Inato Di- niya na nasala siya. Oho. O, Di, nalusutan siya. ang hapot ko niyan dyan sa matugot so sangguni ang panlalawigan o dahi? Ayun na nga na yan. Ang rekomendasyon digdi, let us wait and see kung ano ang mangyayari. Taon na, di tapos na si Judge. Oh. Inapot naman ni na board member Arandian, Siga, si Provincial Administrator Divine Banyares Benavente, kung nabasa niya itong ordinansa. Oh. Sabi man ni PA, nabasa niya after naman na napirmahan. Palat ko na, siya nag-arrange ng mga pipirmahan kang gobernador. Tayang baga. O nga ni ang paliwanag ni PA, Oh. dahil niya ito na-reparo, na-confirm daw siya, o sa record, na-confirm siya, July 9, hapon. Oh. O, ngunyan, so, ordinansa, nakaabot sa opisina kan gobernador, July 8. Ngunyan, nakaabot sa lamesa kan gobernador, July 9, naaga. O, the same day, dahil aram ko na anong oras, basta July 9 man, kumbaga na-confirm pa lang si PA, hapon na July 9. So meaning, nalusutan man so office kan PA, bako pa man siya confirm. Oh, pero may staff siya na suminabay. May staff. May staff. Nakalusot dumaan sa sa volume kan mga dokumentos. Oho. O na, nag-init sa discussion nagdagdag pa si board member Siga. Na? Hinapot so si Judge Rubio kung sa Provincial Legal Office igwa lamang kinag-research kaining dokumentong nakuanindaman sa DILG. Oh. Medyo nag-init so dugo ni Judge Rubio. Oh. Nakabasa na ngayaw ka na opinion. Kaya lang kan mga previous administration, panahon pa ni dating Governor Bichara. Anyway iba ining uroro na ini. So, medyo garibaga inanapan ni board member Siga, kapot man sana. Kung may research ngayon ka mula man kayo ng araw kaning DLG opinion na ini. Medyo nagkainitan sa duwa. Pero anyway, napasipay man tulos na nag-recess ki 5 minutes. So 5 minutes, kuminalman na sa duwa. Nagkupuan sa duwa. Anong mangyayari sa ordinansa na ipang desisyon? Sabi ni Secretary Grace Magdamit, for third publication na ini. After for third publication na. For third publication. After na may publish ini sa third publication, mabilang naman ki 15 days. Ang 15 days na yan, dapat ma-implement na kan gobernador. Takunda depende na sa gobernador. I-implement niya o ano ang plano ni kunyan? Ano ang plano ni legal officer diyan sa pahayag ni secretary na for third publication na yan? Pupugulan niya o dahil? Anday man nasabi sa DILG opinion. Ang DILG opinion, ang kwan lang niya lang, ang poder kan sarong ekotibo, approve or disapprove or veto power. Pero dahil daw nasabi, so sa pag-withdraw, first time na yung nangyari. Takon niyang paano ba gadi? Alam ko, ayaw mo sa legal. Tako sa aking gobernador, sinuratan niya na. Garo sa tumagturugang sana na. Babawiyon ko na nga. Niya sa katagir niya may matagas dyan. Diyan naagyon na sa legal. Para pugulan na ay mapublikar ng pang third. Tapos napublikar yan, di rimati yan. Rimati nga sabi ni board member Siga, what if after kan third publication, after 15 days, what if they implement kan gobernador? O paano yan? Paano kung may magkaso? Na they pig-implement kan gobernador? Pwedeng masabit sa gobernador. Anyway, sabi ni Judge Rubio, hindi nga kita preempt kung ano ang mangyayari. Let us wait and see. Duman sila nagkaoroyon. At sabi man ni board member Attorney Sina Onrobia de la Cruz, anong sabi pa de?
naputol. Okay. Ang sabi man ni Board Member Attorney Sina Robin de la Cruz, anyway ngaya, ang gobernador ngaya, can express his sentiment. So, ini ngayang surat na ini, sentimento niya ini. Oo. Pero pabor man si Board Member Sina naman sa opinion na let us wait and see. Duman sinda nagkauro yun. Na napasipay so do diskusyon. Ni Board Member Siga sa kanila Sobyo, nagkupuan sa duwa. Nagbeso-beso pa. Tapos na so do diskusyon kan duwa sa legality o sa opinion ninda. Nagkauro yun. Ang komitiba na sa mga imbitado na let us wait and see. Let's wait and see. Nga, ano ang plano ni Sekretary? Anong plano ni Sekretary? Ipopublikar niya ito for third? O ma-wait and see man siya? Partanal. Anong sabi ni Sekretary? Obligado si Secretary Grace Magdamit na siyempre, trabaho niya yan. Ipublikar. Ipublikar. Yan. Kasi sabi, let us wait and see. After publication, 15 days, kung ano ang gigibon ng gobernador. Ayan, di man na indikasyon ngayon na i-TRO sa pagpapublikar. Dahil man gayon ta, sisema na mareklamo. So legal. Dahil wag mo ngayon. Dahil ngayon pagpublikar ta, may abo ang gobernador. Dahil man kang sinabi sa legal siya. Dahil na sana, kung halimbawa na publikar, na mga ngaulugan after 15 days dapat nang implementar, let us wait and see. Duman ang let us wait and see. Wala na mangyayari. Kung i-implementar, o dahil? Nangyari. Bantayan ito naman ini. Malibong ang kaganapan. After 15 days. Anyway. Mainit ang mga graba muna, bye-bye. Mainit din yan. Roron sa sanggo na yan. Pero anyway, maringanit kuminalma. Nagkukusan sa dua. Beso-beso na sana siya. Kuminalintar mo. Iyo, okay. Okay, sige. Okay. Sige tayo, partner. Yan, update din. Sanggo na. Thank you very much, partner. Ayan po tayo ang update. Stillmate. Let us wait and see daw. Para po dyan mga tugang sa mga pangyayari dyan. Jesus Mariuse. Pwede, tayo po yan, may nabasa akong legal opinion kan, pero bakong sa ordinansang ngaya para dyan sa quarry. Nabasa akong legal opinion is an ordinance na para sa budget. Yun ang nailing kong opinion pang city nga ni garo ito. Nabasa ko. Ngayon, na ang siyempre ko tibil ang trabaho niya. Di ba? Kundi iyo po yan, may pahayag na ang gobernador na mistakenly na pirmahan niya. Dahil sa mga kaya bibawi niya sa pirma niya. So yun ang pigtutukar ko niya kang komitiba, mga tugang, kan environment, kung matugot sin na dyan sa aruga na pirmahan na, bawawiyon ba? Alright, partner, okay, si Joshua James Bino nasa linya man. Joshua, please come in. Sir Mar, good morning. Good morning sa mga paraagtabay. Sa dagdag niya itong barata, mas papakusugun yan kan Regional Prosecution Office at kan Department of Justice ang sa indang pakipagtabangan sa mga law enforcement agencies tangali ng formal na maidagos o may saangat ang mga kaso. Ini Sir Mar ang sinabi ni Deputy Regional Prosecutor Jaime Calleja kung saan may nagbubutwa kaya na mga istorya, Sir Mar, na minsan nagmumutok-muto ang mga pulis na trinabaho nindang marhay ang halimbawa sa droga o iba pang kaso, trinabahong maray, build up, sagod sa madako, pag-abot sa prosecutor, bagsak, dismiss ang kaso. Ngunyan, tangali ng may wasan ang siring na bagay, sigun kay Calleja, poon
sagkod sa proseso kan pag-commit kan kaso, yao na ang asistensya halig sa prosecution office tabi Sir Mar, digdi sa mga law enforcement agencies na ini. Ano sabi? Poon sa ano? Poon sa iko-commit pa sana sagkod sa proseso na isasangat sa kaso, yao na so prosecutor para magtaunin asistensya. Ngunyan tabi Sir Mar, parte ini kan mga programa kay tanganin ng madicongest ang mga kaso sa korte, asin ang mga nasa presuhan, kung kaya habang nagtaunin asistensya ang DOJ o kaya ang prosecutor's office, medyo nilang kawan man, so kumbaga requirements para makapagsangat din kaso. Kung dati nga pigihiling sa na probable cause, ngunyan, prima facie evidence, mas puro alang ko ngayon ini kumpara sa probable cause. Ayun, kunya na. Pasiguro na. Correct. Tangani, kumbaga, dahil na basta-bastang makapagsangat ng kaso. Kung masangat man, so talagang siguradong malalarga, tamatabang man sa prosecutor. Oo, tangani ngayong tangani ngayong mabasol man sa prosecutor's office. Correct. Ngaya, garo ngaya, tinabaho mi nang pinanggalpagal mi, ang bingit pa sa kamatayan mi, patapos araw kang dismiss. O, dahil ina ko, pangyari. Kung may mga technicalities man ang gadbaga. Kaya yun ay matong asistensya po sa poon, pero nilangkawan man so kumbaga requirements tangaling ng talagang sureball na baga Sir Mar. Anong mga kaso particular ang pigreklamo da ka mga pulis? Dahil specific na mga kaso, pero kadaklan sa baga cases baga na nagbubutwa, ining about sa illegal drugs. Sa drugs? Ayan. Dahil kaya may sarosan ng absent duman sa requirement na ngayon magtestigo, dahil maandar. Correct. Primerong testigo dyan, media. Tapos may barangay official. Barangay official, may taga Gapan Saro. Kung wala dyan ang saro, dahil maandar. Correct. Nangyari di. Kaya Sir Marno Gunta, ang napahayag ni Deputy Regional Prosecutor Jaime Calleja. That's why the Department of Justice has already issued Department Circular wherein the prosecutors are mandated to work hand in hand with the law enforcement officers. Unlike before, as you said that nagagalit yung mga police officer sa prosecutor kasi didi-dismiss yung kaso. Now, about to commit, while committing, nandyan na po ang prosecutor. That's why the degree of proof necessary for filing of those cases, parang pinatas na rin po. Prima facie evidence. Di na pwede yung basta-basta lang i-file. That is one of the ways wherein there could be a court decongestion as well as docket decongestion. Sir Mar, pahayag ni Deputy Regional Prosecutor Calleja. Yan, pasiriguruhan na. Pasiguro na. Yung kasi, pinagbaso din kami. Bilang yan din. Uning yan. Tangin nga sa pigaanap mi. Tanganing day ma-dismiss. Di uning yan, i-presentar nindo. Pero kung masangat ng kaso, so prima facie, mas oral lang kaunaan. Dapat so, sabi nga ni Kayan, ang kaso mo, paano baga, it's easier to file a case. But to prove your case is different. Correct. Yan ang dyan, ang argumento dyan. Madaling mag-file ng kaso, basta igaw kang pang-file. Pero ang probaran mo yung kaso mo, difficile yan. Tama. Kaya dyan pa sana sa prosecutor's office, kikarati nata, uy, di ba ni maandar? Tama. Nangyayari. Kaya parte ng programa para ma-decongest, Sir Mar, ang mga kaso sa korte. Okay. Tabi Sir Mar, so yun ang dagdag na istorya katakod kan kapihan sa bagong Pilipinas, featuring office kan Department of Justice, so Regional Prosecution Office, PAW, Probation, tapos Public Attorney's Office. Public Attorney's Office, bagayon din ang mga kaso dyan, ang mga istorya dyan. Tama. Di ba? Okay, sige. Sir Mar, so yun ang initial na dalagan kan istorya. Diba ko si Boy Joshua Binot, PCGB. Thank you very much, Joshua. Yan po mga dugay nato mga istorya para po sa mga kababayan natin. Ay, Joe, nag-break na kita. Alas 11:30. Aday pa. Pato kang babalik po kami. Oras na to, alas 11:40 na.
An oras hatod sa Indokang. Unilab. Yan ang alagang Unilab. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Try the new Surf Active Clean. Instant galing na di mamahalin. For instant white and instant bango. Based on technical test on polyester. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. May energy na. Energy! Meron ding Energy! nag-crash o nag-palpitate? Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liver Aid. Ang Liver Aid ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liver Aid dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liver Aid, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liver Aid Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Iniimbitara ng gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na mauwot na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024 iyon Walk in the Light na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taon ang fundraising event ini kung saan sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaban para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwan nin paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kay Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of God. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, pagkatuwa, balik po kita sa programa. Digdi po sa pong Aramon Yato, ngunyang pong aldaw na ini Martes. Out na po si June, in si Chief Ramir. Ayan. Para po sa mga tagabang-tabay po niya to, magtaga-luwag-luwag na. Tangani pong makapagpangudto na at mauruli na so mga batit, ayan po tabi, mga mothers, asikasuhin na, tumuli na si daddy. Uli na si papa. Para magpangudto, ayan, quick pangudto lang siyempre mabalik tulos bago magalaw na, dapat yaw na. Martis pa sa nangaya, maringay kumbiynes din na kita mariparo. Alright, mga tugang, may mga may mga pigluluto sa Senado na mga lakdang para sa mga barangay opisyal. Gibu na daw na regular ang barangay opisyal na parang empleyado ng gobyerno, regular employee ng gobyerno. Ito yung Regularization of Barangay Officials Act. What in that hilingon tado ini. Sabi,
ang kawaran daw ng financial stability kan barangay official pwedeng magdara ng financial stress sa sainda, as in pwedeng makaapekto sa marhay na paghatod kan serbisyo sa publiko. yan ang argumento kung ata ibinusol mga tugang ang propestong lakdang na may kamautan na tawaning benepisyo ang mga opisyal kang barangay, as in gibuhon na regular na empleyado na makaka-receive mga tugang ning parehas na full benefits kaysa sa ibang government workers. So na-enjoy kang government workers, ma-receive naman ka mga barangay official pag nakapasa rin as in naging batas. Yan. Ang sabi, ini ngaya para matawaning peace of mind na they deserve, lalong-lalo na mga tugang pagkatapos magserbisyo sa komunidad. Yan. Okay? Ang sabi ni proponent Loren Ligarda, most basic unit nga kan local government must also be incentivized for their efforts for their public service, as they usually are the most tangible persons of the state many residents see. Yan. So sa ilalim kang propestong lay, ang punong barangay o kapitan, miyembro kan sangguniang barangay o mga konsihales, sangguniang kabataan o SK chairman, barangay secretary as in barangay treasurer, ikukonsiderar ng regular na empleyado kan gobyerno. So magkakaigwasin daning bulanan na sweldo, as in allowance, as in magiging miyembro kan GSIS, kan PhilHealth as in pag-ibig, pati na ibang benepisyo sa irarom kan civil service law, as in iba pang regulasyon na minasa irarom sa mga empleyado, mga tugang kang gobyerno. Pwedeng magtrol-tol na araw ka ni Jingari. Pananday na magtaga-inugak-ugak ang mga opisyalista maging maigos na. Asin firmi ng mailing mga tugang sa barangay hall. Ang sabi mga tugang, sa irarom kan section 4, ang sweldo kan punong barangay, magiging kapareho o katumbas kan konsihal kan banwa o syudad. Pangyari, Ang mga miyembro kan sangguniang barangay, may katumbas man na 80% kan sweldo kang kapitan. Yugyugununon mo Asin, 75% para sa SK chairperson, secretary, asin treasurer kang barangay. Yan po mga tugang ang pigluluto ngunyan sa Senado. Kung ini po makalusot, ay di yan, baka maging dala na ni para umirigos-igos na kitang maray. Tayang baga, ang naresibi man sa nakan mga honorarium. Depende sa ira. So kung dako lang irang naresibi, dakula. Pero kung sa diton sa naman ng barangay mo, sadit man. Anong masasabi nindo sa propostong lakdang na ini sa Senado? Na magkaigwa naman ng status regular. Ang title is Regularization of Barangay Officials Act. Iyo po yan tabi, para duman sa mga barangay official nindo. Tangani daang mas lalong igusan na ma-incentivize man sa inda pong mga kapagalan. Tamin sa nang gayo, mananggad baga, 10 oras din banggi. Dahil pinipiling oras. Pati sumabirthday. Pati sumabirthday. Gusto, tawanan kang kapitan. Berti mo yung tabi kap. Ay, alam mo nga pang nganda. Ang yara. Ayan, pangyari, matindi si, nag-ako na si, alam mo na dyan nag-ako na,
mga tugang si Sheila Gu, ang mga tugang pinatalsik na Tarlac, Bamban Tarlac mayor na si Alice Gu, na umalis ng Pilipinas. Ang sabi na naglayog siya kay bana ng sa iyang tugang na si Alice as in Wesley via a small white boat. Ang nangyari sa dagat o minagiting? Ha? Nag-backdoor nga. So far, sabi ni Sheila Go, they fled Philippines. Yan, naglayas na sa Pilipinas via the following modes of transportation. Ngunit mga minasunod po mga relunadan. Naglunad sila sa van, hali sa farm, sa Tarlac. Yan. Bata sabi ni Kuenis, bata ngaya, kulang na ngayon mga kunyan-ngunyan. Mga farmers, naglayas pa sa farmer. Nabawasan palagod ngaya. Delikado yung tagilid yan food security ta kayo Paglunad sa van, hali sa farm sa Tarlac, nag-transfer sa small white boat, sadit na puting bangka. Tapos naglipat o nag-transfer sa dakulang bangka with fishing nets. Sa sa fishing boat lang lipat. Tapos naglipat sinda sa another green or blue boat. Yun po yan. Breaking news po ini. Revelation mga tugang ni Sheila Go. Duman sa sa pigibo pong investigasyon pangyayari. Yan na. Para po duman sa mga kababayan natin na nag-aabang kan mga development. Ayan, sabi ko na. Itong mga agi sa aeroplano pig-record man ang kada flight kaan. Sa bangka, kaya nakabot sa Sabah. Di ba? Malapit sana, baril sana. Nagpa-Indonesia, nagpa-Malaysia, Sabah, Malaysia, Indonesia, tapos Singapore, tapos ang plano pa daw kay ni Manay Alice, magpasiring sa Cambodia. Di ba? Yeah. Ayan po tabi ang mga sistema po ngunyan para po duman sa mga kababayan ta. Ayo. Alright. Ayan. Papa Mar, naglilinaw-linaw na ngaya ang mga pangyayari kang pagdulag. Ay, seryoso ba di? Oy, happy birthday pa lang sa Chief of Police me dyan sa Santo Domingo Albay, si Police Captain Vic Burhal. Kapitan, Chief, happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Ayan po tabi adi. Para duman sa mga kapulisan kan Santo Domingo. Yan po tabi ang birthday kan Chief nindo ngunyan. Ngunyan pong aldaw. Si Chief Vic Burhal. Okay. Sarong matibay manapulis, mga tugang na dapat na karabangan kan publiko para mas lalong makapag-perform ang kapulisan, mga tugang dyan sa tong banwaan. Iya ba? Alright. Yan ang mga developments pa. And then duman sa mga kabarangay nato, mga tugang, may mga may mga nagharapot manungod mga tugang sa totoo ngaya na ang registration kan mga bihikulo i-extender ay day pa po ito kunyang patabi ito bill pa man sana ito sa kongreso kan sarong kongresista yan day pa man po ito tabi sendo updated ka mo sa mga pangyayari di. Sabi ninda maray ngayayan
Basta ang importante po, pag nagbabiyahe, dapat siguro na sa imong bikulo rehistrado, ang sa imong lisensya, okay, dara mo permi ang ORCR mo. Pagkatapos sa imong lisensya, bako expired. Ha? Tapos, magsunod sa pagsulog po ng helmet, pati na ang sunod, dapat naka-helmet, tangani po na. Ano na nangyari duman sa kunyan, propestong lakdang dyan sa ginubata na they dapid ang full-faced helmet. Diya. Dahil lang po ito, parang reaction ito duman mga tugang kang kagawad na nagproponer ka yan, duman sa nangyari pong pambabadil baga. Di ba? Pero as far as ako motorista ko pumpakan salit pa ko. Grade 6 nagmotor na ako hanggang sa magkalisensya. Big bike, motocross, ngunyan scooter na sana. Masadit. Dapat talaga mag-helmet ka. And yan talaga nga, dapat full-faced helmet ka. Tamamarangkal ka man, na dahil mo mampigoona, protektado ka. Tapag half-faced baga, dahil protection negligence, sa may kuko mo. Di ba? Saka, kung mahali, kung nagbabiyahe, lalo kung nalawing ang biyahe mo, siguro, pag naglaw ka lang sa ginubatan, dapat, di man pwedeng ngalion mo sa helmet, di ba? Di man pwedeng dahil mag-helmet, di ba? So, siguro, yan, may mga argumentos po kayo na dapat. Then, siguro, salagang, digdi po sa tuya, iyo man sana yan, maski ang LTO, mga tugang, full-faced, di ba? Ang gaypuhan kapag lalo kung haralawig ang biyahe mo, di ba? Di magparasulog kan sa karpentero, sa construction, sa iba pa, nagigiribo nilong helmet. Pasiguro kita, kaya ba kayo ito bagang nakakagyan sa motor, preserve nature. Always wear a helmet. Minsan lang po, saro lang po ang buhay. As in, dahil taaram, dyan po sa tinampo, ang mga, kung may igwa dyanin mga mansibadong mga driver, na dahil pakiaram kung makadiskwado sinda ka iba, mga mandadamay pa, di ba? Kaya, ang importante, mga tugang, pasiguro kita permi, protection kan sa tuya ng mga driver, protection kan sa tuya po ng mga sunod. Alright? O paano mga kapatid? Share na po kita rin sa programa na aramon niya ito ngayon po kaldaw na Inin Martes. Salamat po sa pagkantabay. Thank you for keeping us company sa mga bilog na tropa. Si Chief Jing ang kasabay niya ito ngayon sa technical. Kasama ko si June, si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Sa bilog na Persa, ang Mega Force Patrol. Ako po si Mardila. Thank you, bye-bye. Abangan po ang alas 12 baleta. Taod-taod sana. Pag-iriba ka po dyan si Jasmine Baloloy. Please stand by. It'll rain Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation